Ikinaugma ni punong barangay Elmer Lodronyo kan barangay Anislag Daraga Albay ang pagkakapili kan sa indang lugar para sa tree planting activity kan mga criminology students kan sarong pribadong eskwelahan sa saindang banwaan kan nakaaging Domingo. Sabi kan opisyal, bentahin ng an aktibidad sa pagpapagayon asin pagpapabaskog kan kapalibotan. Dakulaon na ining katabangan di sa barangay, mapadakul ta naman sa tuyang mga kahoy. Sa lalong ngunya na mainiton, saro ining paagi na magkaigwa kita kay mga lindong. In pagabot naman kitaguran, maiwasan tayo itong mga pagbabaha, na-absorb kayo ng mga tinanom na kahoy. Total na 440 ROTC cadets asin 40 ROTC cadet officers ang nagpartisipar sa aktibidad. Saro sa mga cadet officers si Maria Erica Sarte. Nagtutubod siya na dakulaan ang bag sa kinaaban kan simpleng pagtanom sa nanin kahoy na syertong mapapakinabangan kan mga masunod na henerasyon. Kaya sa iya man napigpapasalamat na pigtutok do sa indakan sa indang eskwelahan ang pagtaonin importansya sa kapalibotan. May tinatawag kasi kaming Do a Good Deed program. As a criminology student tapos ROTC officer, sobrang laking bagay. Nakakatulong din siya sa environment, lalo na ngayon na sobrang taas ng heat index. So sa pamamaraan na ganito, a little help, makakatulong na yun sa environment natin. Sigun kay First Lieutenant Ryan Linaresas, an officer in charge kan Bicol College NSTP ROTC, parte ang aktibidad sa Indang Plant a Tree program kung sa in total na 550 seedlings din sampalok, atis, pili asin mahogany ang matrayumpong na itanom. Ito yung activity ng Bicol College ROTC unit na pinamagatang Plant a Tree program. Ito yung tree planting activity ng ating mga students. Sabi nga, isa ito sa mga requirements na para tinatawag na NSTP. Mayroon pa kaming upcoming activities, hindi lang ROTC. Sabi ko nga, itong NSTP mayroon tatlong components, the CWTS, LTS, and the ROTC. By next week, magkakaroon naman ng tree planting yung ating CWTS and LTS. Presente man sa aktibidad ang iba pang miyembro kan barangay councils, asin ang Alpha Company kan 31st Infantry Battalion na naging dalan man nga ni marealisar ang aktibidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.